Hujan yang mengguyur Kabupaten Mamuju Tengah, Sulawesi Barat menyebabkan Sungai Kuo meluap. Kondisi ini mengakibatkan puluhan rumah warga di bantaran Sungai Kuo terendam banjir. Beginilah banjir yang menerjang puluhan rumah warga di Kampung Baru, Desa Kuo, Kecamatan Pangale, Kabupaten Mamuju Tengah, Sulawesi Barat, Sabtu malam. Banjir akibat luapan Sungai Kuo ini merendam 30 lebih rumah warga. Ketinggian banjir di bantaran Sungai Kuo ini bervariasi mulai dari 30 cm hingga 1 meter. Selain merendam permukiman, banjir juga mengakibatkan kolam budidaya ikan jebol, termasuk gabah yang dipanen juga rusak akibat terendam banjir. Meski banjir telah berangsur surut, warga khawatir terjadi banjir susulan lantaran curah hujan cenderung meningkat. Warga berharap pemerintah turun tangan untuk mengatasi masalah banjir yang kerap terjadi saat musim hujan ini. Terima kasih.